Изӕр хорз! Абон зондазилахорӕн у йӕ дыккаг туры дыккаг хай. Хауӕнтӕ ӕмӕ та нӕм уыдзӕн нӕртон фӕсивӕдау зондджын ерысгӕнджытӕ. Афтӕ нӕу студи? Афтӕ гъе. Чысыл фӕстӕдӕр ерысмӕ рахиздзысты Альбион, нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъола, Дзауы скъола-интернат ӕмӕ фӕндзӕм скъола. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ иуылдӕр сты тыхджын командӕтӕ. Ӕмӕ нӕм уыдзӕн тынг хъӕлдзӕг. Сымахмӕ дӕр афтӕ кӕсы? Нӕ, хорз ӕмӕ нӕм кӕсы афтӕ. Иугӕр сымах хайадисджытӕ афтӕ тыхджыныл нымайут, уӕд сӕ райдайдзысты Олӕготӕ ӕмӕ Орт. Рахизфарс лӕууынц Орт, уыдон нын сты нӕ горӕты Альбионы скъола. Цы номдзагъд кӕнӕм? Ныр та Олӕготы кой ракӕнон. Кӕд нын нӕм Олӕготӕ нӕртон дуне ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ бабуц хъӕуы. Ӕцӕг нӕм абон Олӕготӕ нӕртон дуне не сты, фӕлӕ нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъола, фӕлӕ цы уӕлдай у, Нартӕ нӕ рагон фыдӕлтӕ сты махӕн дӕр. Худун хорз у, фӕлӕ тауын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, ерысы фарстытӕн фылдӕрмӕ растдӕр дзуаппытӕ цы командӕ скӕной, уыдон хизынц иннӕ турмӕ. Студи уӕ хорзӕхӕй хайадисджытӕн дзолӕй хос кӕныныл ма архайут, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕй зонд цӕмӕ дзурын. Фыццаг раунды фӕтк. Фарстытӕн чи тагъддӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн, уӕдӕ ацыдыстӕм ӕмӕ фыццаг фарст кӕсын. Аланты ӕфсад сӕйраджыдӕр цавӕр хӕстон тыхтӕй конд уыд рӕстӕг ацыд? Цавӕр хӕстон тыхтӕй конд уыд? Бӕхы тых. Хъӕрӕй зӕгъ, хъӕрӕй. Бӕхы тых. Мӕ Ростов-та куы зӕгъӕм, раст у. Дзуапп раст у. Фӕлӕ афтӕ раст зӕгъ. Бӕхы ныфсадӕй. Цӕй хорз. Растӕй базыдтой ӕмӕ сын бол дӕттӕм. Алантӕм сӕйраг тыхыл нымад цыд бӕхджын ӕфсад, ома конница. Алантӕ цы взагыл дзырдтой рӕстӕг ацыд. Алӕготӕ зӕгъут ма мӕнӕй. Скифско-сарматский взаг. Бол цӕуы Алӕготӕм. Алантӕ дзырдтой скифаг сарматтаг ӕвзагыл, рацыдысты ирайнаг къабазӕй. Алайнаг ӕвзаджы комкоммӕ фӕдон у абоны ирон ӕвзаг. Не ртыккаг фарс цыппӕрӕм ӕнусы историк Амиан Марцелин куыд фыста, афтӕмӕй-иу алантӕ Карсасмӕ цыдысты бӕрзонд, коммӕгӕс ӕмӕ фидар бӕхтыл, цӕмӕй-иу сӕ бӕхтӕ тохмалхатдӕр цӕттӕ уыдаиккой, уый тыххӕй алантӕ цы арӕзтой? Цӕмӕй сӕ бӕхтӕ ма фӕлладаиккой, уый тыххӕй цы хъуыд? Рӕстӕг ацыд. Цы хъуыд? Ахӕм фӕтӕрсын Иу рахызти бӕхӕй ма иу иннӕджы сбадти, ма афтӕмӕй нӕ фӕлладысты. Чи? Чи тох кодта, уый? Цӕй сӕрхрухс. Бирӕ бӕхтӕ сӕмӕдимӕ-иу бӕх куы бафӕлладӕй, ӕндӕр бӕхыл сбадтысты. Алантӕ семӕ кодтой уӕлдай бӕхтӕ ӕмӕ-иу Корстухы фӕллад бӕхӕй улӕфтмӕ рахызтысты. Размӕ бырсты дӕр афтӕ арӕзтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ бӕхтӕ радыгай улӕфыдысты. Уӕдӕ тынг хорз, нӕ проект адарддӕр кӕнӕм, ныр та алайнаг хъӕбатыртимӕ базонгӕ. Иуӕндӕсӕм ӕнусы йӕ ӕндӕвдад уыд Кавказ ӕмӕ Хӕстӕг Скӕсӕныл. Йӕ паддзахады рӕстӕджы алантӕ систы тынг хъомысджын. Чи уыд уыцы стыр политикон гоймаг, алайнаг паддзах ӕмӕ ахӕм зындгонд цӕмӕй уыд? Иуӕндӕсӕм ӕнусы чи уыд паддзах? Дургулель. Болсаве Ортман. Уый уыд Аланты паддзах, номдзыд Дургулей. Йӕ зондджын политикон архайды фӕрцы алантӕ куыд этнос, афтӕ нӕ фесӕфтысты историон аренӕйӕ. Дургулей сиу кодта йӕ адӕм, сарӕзта ӕдзухон бӕхджын ӕфсад, бастдзинӕдтӕ арӕзта сыхаг адӕмтимӕ. Алайнаг зӕхджынтӕн, ома феодалтӕн, тӕтӕр-монголимӕ фыццаг тохты фӕстӕ зонд-зонӕн цы нӕ фӕцис, уый сӕ ӕркодта стыр катастрофӕмӕ, цӕуы уыцы хъуыддаг. Рӕстӕг ацыд. Мӕ фӕуд кӕны, тӕккӕ фӕуыдзӕнис, пъолтӕ мӕхи фӕуыдзӕнис. Мӕ цӕстыл цыдӕр уадис. Зонут ӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕрӕхи фехъусут. Систой горӕт Магас. Сырхрухс сымахӕй зонут. Зӕхджынтӕн дарддӕр дӕр сӕхи пайдайӕн архайдтой. Сӕ тыхтӕ сиу кӕныны бӕсты къордтыл ныддихтӕ сты. Цасдӕрбӕрцӕй уыцы дихдзинӕдтӕ ӕркодтой Аланты паддзахад састмӕ. Афтӕ вӕййы, Адӕймаг йӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы хъуыддӕгтӕ йӕхи хъуыддӕгтӕ раздӕр куы вӕры, уӕд ын ныппырх вӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ фыццаг раундыл фарстӕн фылдӕр дзуаппытӕ скодтой Олӕготӕ. Ховӕнтӕ сты ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр ут, хорз-иу ахъуыды кӕнут. Нӕ дыккаг раунд дӕр историимӕ баст у. Бакӕсӕм нӕ хъайтарты куыд зонӕм. Уӕдӕ дыккаг раунды фӕтк. 1920 азты Ирыстоны сӕрибарады сӕрыл активон архайджытӕй иуыл командӕтӕй алкӕцыдӕр хъуамӕ радзура дыууӕ минутмӕ. Хъусӕм ӕм, чи уал райдаудзӕн? Сымах хорз райдаут сымах. Дыууынӕм азты сӕрибарады активон архайджытӕй иу уыд Коцты Видиня. Видиня тынг уӕззау цардвӕндагыл рацыд, гыццылӕй фӕстӕмӕ ӕддаггуырдзиагыл дардта, ирон адӕмы куыд ӕфхӕрынц. Видиня скъуыддзаг кодта адӕмы фӕрогдӕр кӕнын, ирон ӕхсӕнад куы байгом активон архайӕг уӕд. Уый уыд стыр ӕххуыс Ирыстоны культурон размӕцыдӕн. Райдыдтой дзы чингуытӕ ӕмӕ газет ног цардадзӕн, бакодтой дзы ирон драмон кружок. Бидзина ноджыдӕр ӕххуыс кодта Ирыстоны скъолатӕ бакӕнынӕн дӕр. Изӕры скъолаты ахуыргӕнджытӕм цӕмӕй фыстаиккой, нӕ уыд, ӕмӕ дзӕхӕлӕг цалдӕр премийы амыдта ӕнӕмыздӕй. Сарӕзта ма дамгъуат дӕр. Ацы хъуыддаджы Гуырдзыстоны зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты. Бидзинайӕн тӕссаг уыд ӕрцахсынӕй ӕмӕ 1910 азы ацыд Цӕгат Ирмӕ. Фыццаг дунеон хӕсты фӕстӕ ӕрыздӕхт Цхинвалмӕ ӕмӕ та райдыдта тох кӕнын. Бидзина ӕрмӕст культурон фронты нӕ, фӕлӕ ма хӕстон фронты дӕр активон уыд. Ирыстоны политикон къухдариуӕгад иуӕй сӕйрагдӕр арвыста бадзырдтӕм. Валико Джугъели ӕрдомдта, цӕмӕй Гуырдзыстоны цыфыддӕр знӕгты радтаиккой йӕ къухтӕм, фӕлӕ сын Бидзина сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, ме мбӕлтты марджытӕ сты нӕмгуытӕ, уыдон та сты быдыры, ӕмӕ сӕ уым агурут. Знаг йӕ фӕстӕ зылди, ӕрцахстой йӕ, фӕлӕ сын алыгъди. Дуадӕсӕм июнь Гуырдзыстон горӕтӕн экспедици куы райдыдта, уӕд Бидзина ххуыс кодта лигъдӕттӕн. Бидзина ма ӕххуыс кодта ноджыдӕр институттӕ бакӕнынӕн дӕр. Уый стыр ӕххуыс уыд ирон культурон размӕцыдӕн. Уӕрӕстӕгӕй ма баззад дыууын секунд райдӕут сымах дӕр. Уӕрӕстӕг ацыдис. Плиты Иорданы фырт Арон уыд Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинадыл архайджытӕй сӕ иу. 1925 фыццӕгӕм азы Хуссар Ирыстон меньшевиктӕй куы ссӕрибар, уӕд ӕвзӕрст ӕрцыд революцион комитетмӕ. Профессионалон революционер Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинадыл тохгӕнӕг Плиты Арон райгуырд Дзауы районы Дзомагъы хъӕуы. Питераг студент уӕвгӕйӕ, стыр хайад райста 1917 азы февралы революцийы. Ӕмӕ 1917 азӕй уыд большевикты партийы уӕнг. Ӕмӕ стыр хайад райста Петрограды Зимний дворец ныппырх кӕныны. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ Хуссар Ирыстоны сси газет «Хурзӕрин» ӕмӕ журнал «Фидиуӕг-ы» фыццаг редактор. Куыста Хуссар Ирыстоны националон комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдвӕнӕй. Уый фӕстӕ та Гуырдзыстоны Ленингоры районы коммунистты партийы фыццаг секретарӕй. Плиты Арон тынг тынг куыста ууыл, цӕмӕй Хуссар Ирыстон куыд паддзахадон уӕлӕмӕ дарддӕр ацӕуа. Уый тыххӕй арӕх цыдис коммунистты къордимӕ Гуырдзыстонмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гуырдзыстоны Гуырдзыстонӕн сӕ зӕрдӕмӕ уыцы фарстатӕ нӕ цыдысты. Фӕсивӕд хонтӕ сты ӕмӕ рӕстӕгмӕ хъусдарут. Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстоны автономон областы дзӕхӕтӕ фестырдӕр кӕныныл чи архайдта, уыдонӕй сӕ иу уыд Плиты Арон дӕр. Ӕмӕ цард дӕр радта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй. Плиты Арон уыд йӕ бӕстӕйӕн стыр патриот ӕмӕ тынг архайдта йӕ размӕ цӕуыныл. Нӕ горӕты цӕгатфарс ис иу уынг, йӕ ном хӕссы. Хорз. Фондз секунды баззад уӕ рӕстӕгӕй. Куыд ӕм кӕсы? Ӕртыккаг раунд та чи рамбулдзӕн? Студи, зӕгъут ма мӕнӕй. Олаготӕ. Тынг курс, уӕдӕ. Ацыдыстӕм дарддӕр. Минутмӕ командӕтӕй фарстытӕн фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн. Фылдӕр дзуаппытӕ ирон былтыл кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чидӕр ӕй зонӕм, уӕд ацыдыстӕм. Баст сты нӕ спорты хабӕрттимӕ. Ирыстоны хъӕутӕй Гиннесы рекорды чиныгмӕ хос чи ӕрцыд ӕмӕ цӕмӕн? Рӕстӕг ацыд. Зӕгъут ма нын ӕй цӕмӕн ӕмӕ чи? Грикочиев. Грикочиев. Сӕррухс. Ногир. Дунейӕн радта цыппар олимпион чемпион Таймӕзты Артур, Тимур, Тедеты Эльбрус ӕмӕ Хуыгаты Алан. Ацы фарстӕн дзуапп хъуамӕ алчидӕр зона. Утхӕмӕ ӕнцон у. Мӕнӕ кӕцы бафӕрсун. Ирӕттӕ цолӕй систы олимпион чемпионтӕ. Цыппӕрдӕсӕй. Цыппӕрдӕс олимпион чемпион нӕм ис, ӕмӕ сӕ фыццаг у Андиаты Сослан. 2008 азы августы Пекины уагъд цӕуӕг Олимпиадӕйы Ирыстонӕй цал спортсмен истой хайад. Рӕстӕг ацыд. Рӕстӕг фӕд кӕны. Фӕхъусӕм дӕр. Дыууӕ. Дыууӕ чемпионы. Сырхрухс. Уыдон та нын уыдысты Дыууынӕй. Пекины Олимпиадӕйы Ирыстонӕй уыд дыууын спортсмен. Дыууӕ райстой сыгъзӕрин майданы, ӕртӕ ӕвзист ӕмӕ цыппар бронза. Советон Цӕдисы футболон командӕ Цхинвалы «Спартак» Б классы кӕцы азӕй кӕцымӕ хъазыдысты? Рӕстӕг ацыд. Халӕн бабахъусын уӕм. Зӕгъут ма мын ӕй. Арӕзт ӕрцыд 1931 азы ӕмӕ фӕкуыста 1975 азмӕ. Дзӕбӕх ахъуыды кӕнут. Ӕндӕр рӕстӕг фӕуд кӕны. Ма та мӕмӕ гӕсгӕ бол мӕхи фӕуыдзӕн. Афтӕ нӕ? 15, 14, 13, 12, 11, 10. Барухсы хуыссын кӕнут. Фӕтарстӕн дзы. Ӕртӕ, дыууӕ ӕмӕ иу. Рӕстӕг фӕцис, мӕ хӕлӕгтӕ зӕгъон. Цхинвалы Спартак Б классы хъазыд 1968-ӕй 1970 азмӕ. Ӕртӕ рӕстӕг ахӕм ӕнтыст уыд нӕхи Цхинвалы футболон командӕйӕн. Спорты тыхджындӕр разӕрдысты Алӕгатӕ. Ныр та цыппӕрӕм раунд ӕмӕ йын кӕсын йӕ фӕтк. Минутмӕ командӕтӕй фылдӕр ирон дзырд чи базондзӕн, ныртӕккӕ дзурдзынӕн уырыссаг дзырдтӕ ӕмӕ сымах хъуамӕ базонат, уыцы дзырдтӕ иронау куыд сты, уый. Равзарут дзы. Ӕртыккаг. Ӕртыккаг ӕмӕ дыккаг. Тынг хорз. Уӕдӕ ныр кӕмӕй райдайӕм? Кӕй фӕнды? Ӕртыккаг ӕмӕ дыккаг. Цӕй мӕхӕдӕг равзардзынӕн. Фыццаг дзурынц арт. Уыдон равзӕрстой дыккаг, афтӕ нӕ? Хорз. Международный. Националон. Ӕхсӕнадӕмон, временный. Временный. Рӕстӕгмӕ. Бедный. Мӕгуыр. Бездельник. Могусо близкий. Ввахс. Нӕ. Бостӕ. Бледный. Фӕлурс. 80. Стой. Бостӕ. Впустую. Дзӕгъӕлы. Бостӕ. Времена. Рӕстӕджытӕ. Стӕ. Иу нымӕцон мын ӕй зӕгъы. Рӕстӕг. Бостӕ. Всемирный. Ӕппӕтдунеон. Уӕдӕ райдыдтам сымахӕй дӕр. Невидимый. Нӕзынгӕ. Куыд? Нӕзынгӕ. Нӕзынгӕ. Не бозтой, ӕнӕвӕнгӕ. Петух. Усаг. Невестка. Невестка. Чендж. Бозтой. На смерть. Мӕлӕн. Мӕлӕн? Мӕлӕнмӕ. Мӕлӕнмӕ? Мӕлӕтдзаг. О, Орел. Цӕргӕс. Бозтой. Ледник. Цъити. Лед. Их. Бозтой. Орех. Ӕхсӕр. Хурз ласточка. Зӕрватыкк. Скот. Фос. Бозтой. Ацы раунды рамбылдтой Алаготӕ. Алаготӕ загътой аст дзырды, Альбион та 6 дзырды. Алаготы къорды сӕргълӕууӕг у нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Ляна. Нырма нӕ зӕхх Алаготӕ куыд сырӕзтысты сӕ дыккаг турмӕ? Алаготӕ дыккаг турмӕ дӕр сырӕзтысты ӕмӕ фыццаг туры дӕр. Раст зӕгъгӕ, афтӕ раст куы зӕгъон, уӕд сӕ нӕхӕдӕг бынтон уе нхъӕл нӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ фыццаг туры дӕр мӕ дыккаг дӕр мын мӕ зӕрдӕ тынг барухс кодтой ӕмӕ сын ноджыдӕр зӕгъын ӕнтыстытӕ. Гъеныр фӕтыхсынц мӕ цыдӕр нӕ базонынц, уымӕн бынтондӕр ницы у. Дарддӕр ахуыр кӕндзыстӕм. Бузныг дын, Лена, бамбӕрстон дӕ. Адӕн дзӕбӕх у, ныр та мах рахонӕм. Арты къорды сӕргълӕууӕгӕй иумдзаг накӕнӕм, цӕмӕй нӕм рахиза. Салам дӕттӕу дӕр. Нырма нӕ зӕгъ дӕ къорд абон сӕхи куыд равдыстой, ма нын зӕгъ. Хуыздӕр сӕм ӕмбӕлдис, дарддӕр ахуыр кӕнджыстӕм ӕмӕ нӕхиуыл бакусджыстӕм. Хорз, бузныг дын дӕуӕн дӕр. Уӕдӕ тынг хорз. Ныр та фӕндзӕм раунд видеофарсӕн гунгоймагӕй абон уӕм фарстытӕ дӕтты Ирыстоны адӕмон артист, телеамонӕг Хъӕбӕлоты Руслан. Ныртӕккӕ экраныл ис кӕмӕй райдайӕм? Цӕй хорз. Фыццаг райдаудзӕнис арт. Фыццаг, фыццаг нын баиу кӕнут. Уӕ изӕр хорз, ӕхсызгон мын у, зонды зилахары кӕй архайут, уый. Кӕд мын мӕ фарстатӕн дзуӕпттӕ базонат, уӕд фембӕлдзыстӕм финалы. Нӕртон ӕхсӕнадӕй Нартӕн сӕхицӕн фыдбылызыл нымад чи цыд? Сырдон. Бостон. Сырдон уый Нартӕн хаста фыдбылыз. Сырдон уыд тынг зондджын ӕмӕ уый Нарты куы фӕтыхстысты, уӕд-иу сын ӕххуыс кодта. Фӕлӕ сын сӕйраджы та хаста зиан. Цӕм кӕсут, равзарут уӕхицӕн фарст. Ӕртыккаг нын баиу кӕнут. Чи уыд фыццаг ирон профессионалон композитор? Чи уыд? Дзӕбӕх ахъуыды кӕнут. Рӕстӕг нын бирӕ ис. Цӕй кӕсон, 30 секунд уын ис бирӕ нӕу. Дӕс. 10 секунд уын баззадис, иннӕ та фондз. Дзӕбӕх ахъуыды кӕнут. Цӕй ма афтӕ зындӕр нӕу. Цӕй зӕгъон ӕй. Галаты Борис. Борис ма уӕд дирижер дӕр, нӕ паддзахадон зард ӕмӕ кафты ансамбль Симды бындурвӕрӕг дӕр Галаты Борис у. Алӕгатӕ, сценӕмӕ ма рахизут. Мӕнӕ фенын кӕнут, цы зонут, уый. Уӕдӕ та мах Алӕгатӕ рахиздзыстӕм уӕ размӕ. Алӕгатӕ сты зондджын ӕмӕ рӕстдзинадуарзаг адӕм. Нӕ историйӕ ис нӕ мифологийы. Уырдыгӕй нӕм хъуысы сӕ ныфсджын къахдзӕфты уынӕр ӕмӕ йӕ абухын. Уынӕм дзы нӕ рагфыдӕлты цард, зондахаст ӕмӕ сӕ дуне ӕмбарынад. О, фӕлӕ дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕз. Мах дӕр нӕ командӕ архайӕм Алӕгаты хуызӕн уӕвыныл. Фӕлӕ кӕд ӕй не ххӕст кӕнӕм, уӕддӕр нӕ тугӕй, зӕрдӕйӕ ӕнкъарӕм. Нӕ сӕ рох кӕнӕм, ӕххӕст сӕ кӕнӕм нымдгӕнгӕйӕ. Проект «Зонды зилахары». Сценӕмӕ хизы Альбион. Уыдон та нысты арт. Бакӕсӕм сӕхи куыд равдисдзысты. Ссӕуын ое, мӕ фыды зӕхх скорын. Уафыныл мӕ къахвӕндӕгтӕй тырнын. Куы мӕ фӕндаг сӕрсӕфӕнтӕм дарын, Куы нӕ донбыдырты хӕтын. Разыны ое, Мӕ нысан ноджы дардӕй, Фӕлӕ дзы нӕ тӕрсын кӕны мӕн. Хъарм хуыссӕн нӕ агурын фӕлладӕй. Сты нӕ хӕхтӕ гобанау фӕлмӕн. Хъарм хуыссӕн нӕ агурын фӕлладӕй. Сты нӕ хӕхтӕ гобанау фӕлмӕн. Уыдонӕн сӕ риуы сӕфын хъарын, Байуис нӕ зӕрдӕтӕн сӕ куыст. Мӕн ӕййафы фӕндӕгтыл сӕ уарын, Мӕн ӕрсуры фӕндӕгтыл сӕ хъызт. Хурмбӕлсон не сӕвдулы мӕн доны, Бафӕллайын уӕнгты тых сӕтты. Мӕнӕ фыййау арты фарсмӕ хоны. Суанон мын ӕмбӕлӕггаг дӕтты. Ыссӕуын рлӕууӕн нӕй мӕнӕуӕн. Не фсӕды нӕ хӕхты уындӕй саст. Кӕд фӕсудон бӕрзӕндӕй мӕ ховӕн, Кӕд мӕлон, уӕд бӕрзӕндыл мӕ зӕхст. Кӕд фӕсудон бӕрзӕндӕй мӕ ховӕн, Кӕд мӕлон, уӕд бӕрзӕндыл мӕ зӕхст. Уыдонӕн сӕ риуы сӕфын хъарын, Байуис нӕ зӕрдӕтӕн сӕ куыст. Мӕн ӕййафы фӕндӕгтыл сӕ уарын, Мӕн ӕрсуры фӕндӕгтыл. Уыдонӕн сӕ риуы сӕфын хъарын, Байуис нӕ зӕрдӕтӕн сӕ куыст. Мӕн ӕййафы фӕндӕгтыл сӕ уарын, Мӕн ӕрсуры фӕндӕгтыл сӕ хъызт. Нӕ абоны командӕтӕй ма ис дыууӕ, уыдон та сты нӕ горӕты фӕндзӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ Дзауы скъола-интернат. Абоны ерысгӕнджытӕ ӕртыккаг турмӕ цымӕ чи ахиздзӕн? Рахизфарс мын сты зундабитӕ. Ныр кӕд фӕнды ӕмдзӕхсӕн сын кӕнут. Куыд уынут, афтӕ Дзауы командон ӕрбацыдысты. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕдзургӕйӕ ахаудысты. Ныр фадат дӕттын ӕхсӕзӕм скъола ӕмӕ Альбионӕн, артӕн. Кӕй фӕнды? Алкӕй дӕр фӕнды. Арты дӕр фӕнды. Мӕнмӕ диссаг фӕкастис, фӕлӕ дыууӕ къорд дӕр фӕнды ерыс кӕнын. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕгӕр. Ӕмӕ гӕсгӕ спорты темӕйыл ерыс кӕндзысты зондабитимӕ. Алӕгатӕ ӕмӕ Аланты хабӕртты та ерыс кӕндзысты арт. Хорз, аскъуыддзагӕй кодтон, уӕдӕ арт рахизӕд студимӕ. Сымахӕн дӕр уый зӕрдӕ хорз, куыд дӕмӕн стут зундабитӕ, абон карз тохы бахаудыстут дыууӕ командӕимӕ ерыс кӕндзӕнис, нӕ фӕтарстыстут? Тынг хорз, цӕй ныфсджын командӕмӕ бацыдис кӕсутӕ. Афтӕ нӕ афтӕ нӕ ӕмдзӕгъд ма кӕнын. Фыццаг раунды фӕтк. Форсынӕн чи тохтар, ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн цъема алантӕ. Ӕнцон фарстытӕ куы аразиккой ацы организатортӕ, кӕннод ныронг нӕхи алантӕ хуыдтам ӕмӕ тӕрсын, сӕ кой кӕнын дӕр нӕ куы нал бадзиккой, куы нал сфӕндӕм, фӕлӕ ацы организатортӕ ууыл мӕт дӕр нӕ кӕнынц. Сӕ конкурс йеддӕмӕ никӕмӕ мӕт кӕнынц ӕмӕ сӕ ницы ндавы. Тынг хорз ростӕ кӕнынц. Уӕдӕ мӕ фарст кӕсын, Гуырдзыстонмӕ сельджуктӕ куы бабырстой, уӕд Баграт цыппӕрӕмы хыз ракуырдта йӕ каис Дургулейӕ. Алантӕ фервӕзын кодтой Гуырдзыстон. Гуырдзыстоны Дургулейы цытӕн куывд цалбон цыд? Рӕстӕг ацыд. 12 боны. Базыдтой йӕ. Балцнӕлы зондабитӕм куывд цыд 12 бон Дургулей Ганджамӕ ныббырста 40 000 алайнаг хӕстонимӕ. Уацары ракодта 2 000. Абон номдзыд Дургулийӕн лӕмбынӕг хъуамӕ хъуыддаг раиртасӕм, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, ӕмбӕлӕм. Алайнаг паддзах номдзыд Дургулей кӕд амард? Рӕстӕг ацыд. Еныр ӕй кӕд зыдтат, цал бон цыд йӕ куывд, уӕд кӕд амарди хъуамӕ базонат. Иуӕндӕсӕм ӕнусы кӕрон. Дургулей амард иуӕндӕсӕм ӕнусы кӕрон. Кӕм ныгӕд ӕрцыд, уый бӕрӕг нӕу историк Кузнецовы хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ахӕм номдзыд гоймаг ныгӕд ӕрцыдаид Зеленчукмӕ хӕстӕг Киафары горӕты. Ахуыргӕндтӕ куыд иртасынц, афтӕмӕй уым уыд ныгӕд Дургулей. 1239 азы тӕтӕр-монгол штурмӕй систой аланты сӕйраг горӕт. Куыд хуынд уыцы горӕт рӕстӕг ацыд? Магас. Базыдтат ӕй. Магас. Тӕтӕр-монгол Магасы ныхмӕ тох кодтой ӕртӕ мӕй. Антикон автортӕ фыццаг ӕнусы цӕугӕдон Танаисы фарсмӕ цӕрӕг алантӕ куыд схуыдтой? Бамарсылтмӕ дӕ рӕстӕг ацыд. Рӕстӕг фӕцис. Цъуди фӕндуа бозонын нӕй. Куыды куыды? Остигорцы. Цӕй, Танаисӕгтӕ. У цӕугӕдоны рагон бердзенаг ома грекъаг ном. Ахуыргӕндтӕ куыд фыссынц, афтӕмӕй Танаис у ныры цӕугӕдон Дон. Дон. Алантӕн сӕйраг уыд иу хъуыддаг, ӕмӕ йыл сӕ лӕппуты гыццылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кодтой. Цӕуыл ахуыр кодтой сӕ лӕппуты алантӕ рӕстӕг ацыд, фӕтарстӕн, фӕлӕуд, лӕгъуытон мын Хӕстон. Сырх рухс. Бӕхыл бадын. Балцӕуы артмӕ. Алантӕ хӕстон адӕм уыдысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ лӕппуты гыццылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кодтой бӕхыл бадын. Алайнаг хӕстонӕн фистӕгӕй цӕуын ӕгад уыд. Алантӕ Дзӕгъӕртӕй нӕ лӕггад кодтой. Дыккаг раунды фӕтк 1920 азты Ирыстоны сӕрибарады сӕрыл активон архайджытӕй иуыл. Командӕтӕй алкӕцыдӕр хъуамӕ Ӕрдзура 2 минутмӕ. Гаглойты Алыксандр, Тото, уыд 1902 азы Хуссар Ирыстоны партизанты къорды сӕргълӕууӕг. Алыксандр райгуырди 1885 азы. 1917 азы йӕ Октябры революци рыййӕфта Цӕгат Кавказы ирон фистӕг бригадӕйы. Уырдыгӕй йӕ рарвыстой Цхинвалмӕ, цӕмӕй бастдзинад сараза Хуссар Ирыстоны цы национ полк рӕзт, уыимӕ. Алыксандр баззади Хуссар Ирыстоны ӕмӕ 1918 азы йе рвад Цуцуккимӕ, Ручъы ӕмӕ Уанелы фӕсивӕдӕй сарӕзтой хӕстон партизанты къорд. Къорды уыди 300 адӕймаджы бӕрц. Йӕ сӕргълӕууӕг къордӕн сси Алыксандр йӕхӕдӕг. 1920 азы уалдзӕджы гуырдзы меньшевиктӕ бырстой Хуссар Ирыстонмӕ, цӕмӕй бацахсой Кавказы хӕхты цӕгатмӕ хизӕн фӕндӕгтӕ. Сӕ размӕ ӕрлӕууыдысты уыцы баиугонд къорд сӕ сӕргълӕууӕг Гаглойты Алыксандр афтӕмӕй. Сӕ гӕрзтӕ сын байстой, уацары ракодтой 400 адӕймаджы ӕмӕ рацыдысты Цхинвалы рдӕм. Алыксандрӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй бацахса Згъудеры бӕрзӕндтӕ. Алыксандры къордӕн уый йӕ къухы бафтыд 10 июны. 12 июны знаджы бирӕнымӕц алыхуызон гӕрзтимӕ рабырста. Алыксандры къорды бахъуыд фӕстӕмӕ алӕууын. Гуырдзыйы меньшевикты ӕфсад сыгъта хъӕутӕ, цагътой адӕмы. Дыууын дыккӕгӕм июны Гаглойты Алыксандр ӕмӕ Санахъоты Матейы къорд баиу сты Ручъы хъӕуы. Уыдон аскъуыддзаг кодтой, цӕмӕй знаджы ныхмӕ ахъаззаг тох скӕной ӕмӕ сын ӕмӕ лигъдӕттӕн фадат фӕуа ӕфцӕгыл цӕгатмӕ ахизын. Уым ӕрурӕдтой ӕфсады ӕрлӕууыдысты афтӕмӕй. Санахъоты Матейы къорд хӕцы Ручъы хъӕуы, Гаглойты Алыксандры къорд та хӕцыд рӕгътыл лӕугӕйӕ. Афтӕмӕй лигъдӕттӕн фадат фӕци ӕфцӕгыл цӕгатмӕ ахизын. Арт бынат сӕрибар кӕнут ӕмӕ дӕттут ӕхсӕзӕм скъолайӕн. Дзӕбӕх ут, дзӕбӕх. Сценӕмӕ хизынц ӕхсӕзӕм скъола, лӕмбынӕгдӕр та Алӕгатӕ. Фӕсивӕд, мӕмӕ гӕсгӕ, ацы конкурсы фӕрцы цыдӕр зондджынтӕ суыдзыстут. Уӕдӕ бакӕсон ӕртыккаг раунды фӕтк. Мирдмӕ командотӕй фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ чи скӕндзӕн фарстытӕн. Фарстытӕ сты нӕ спортимӕ баст. Владикавказы футболон клуб «Спартак-Алания» Уӕрӕсейы чемпионтӕ куы систы, уӕд хорзӕх кӕнӕм церемонийы «Спартак-Аланийы» гимн чи азарыд ӕмӕ ныхӕстӕ чи ныффыста. Заргӕ кодта Феликс Цӕрикъатимӕ, ныхӕстӕ та ныффыста Торчинев. Хо, уый уыдис. Йӕ ном уын мыггаг дзӕбӕх куы зӕгъис. Иронау. Торчиты Таймураз. Чи? Торчи. Ма дӕ фехъусат, йӕ ном баивтай. Гимн азарыд Цӕрыккаты Феликс. Ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕ сты Уӕрӕсейы сгуыхт дохтыр, медицинон зонӕдты доктор, профессор Торчъинты Амырхан. Фӕсивӕд ӕвӕццӕгӕнӕй организатортӕ зонынц, футбол бирӕ кӕй уарзут. Абон нӕм футболӕй бирӕ фарстытӕ ис. Ирыстоны хуссар хайы футбол куыд спорты хуыз, афтӕ куыд кӕд фӕзынд? Рӕстӕг ацыд. Футболӕй алчидӕр бирӕ фӕхъазы. Дзӕбӕх хъуыды кӕнут ныр, абон мӕхи фӕзӕн. 1921 аз. Куыд спорты хуыз, афтӕ нӕм фӕзынд 1924 азы. Ома ӕнусы размӕ, уӕд Бакуйы нефты кусджытӕ, дыууӕ ӕфсымӕр Дзукъаты Антон ӕмӕ Сергей, Цхинвалмӕ ӕрыздӕхтысты ӕмӕ сарӕзтой сӕхи футболон командӕ сӕ фыццаг хъазт уыд уыцы аз ӕвдӕм ноябры. Уымӕ гӕсгӕ, хъыгагӕн, уӕд запрос нӕ уыдис, азтӕм фӕхӕццӕ сты. Советон спортсментӕй дзюдойӕ фыццаг олимпион чемпион чи ссис? Рӕстӕг ацыд. Цоциты Шота. Базыдтой йӕ, балцӕзон Давитӕ. Советон Цӕдисӕй дзюдойӕ ирӕттӕй раздӕр олимпион чемпион ничи ссис. Фыццаг чемпион уыд Цоциты Шота. Ирыстоны Хуссар хайӕ дзюдойӕ Уӕрӕсейы спорты мастер фыццаг чи ссис? Рӕстӕг ацыдис. Ахъуыды кӕнут дзӕбӕх. Рӕстӕг фӕд кӕны, хъус ӕм дарут. Алан Алборова. Ирон та? Альборт Алана. Базыдтой Балцы зондабитӕ. Ӕлборты Алана. Йӕ фыццаг тренер уыд Советон Цӕдисы спортмастер Тъуриты Тенгиз. Спортивон ӕнтыст дӕр нӕм бирӕ ис, фӕлӕ уал ныр нӕ ӕртыккаг раунды ӕнтыст базонӕм. Ацы раунды фарстытӕн хуыздӕр дзуаппытӕ скодтой Зундаби. Уӕдӕ та цыппӕрӕм раунды фӕтк куыйдӕр ракӕнӕм. Минутмӕ командотӕй фылдӕр ирон дзырд чи базондзӕн, ӕз дзурдзынӕн уырыссаг дзырдтӕ ӕмӕ сымах хъуамӕ базонат уыцы дзырдтӕ иронау куыд уыдзысты. Равзарут сымах дӕр. Цӕй хорз уӕдӕ, кӕд фыццаг номер равзӕрстат, уӕд фыццаг стут сымах. Река. Саугӕдон. Базыдта обувь. Дзабыр. Дзаума. Дзабыр, дзабыр. Нӕ. Къахыдарӕс. Слеза. Сӕссыг. Следствие. Дарддӕр. О. Фӕдагуырд. Объединенный. Иугонд. Базыдтай. Слабый. Лӕмӕгъ. Нӕ. Ӕдых. Государство. Паддзахад. Образование. Ахуырдзинад. Ахуырад. Об... Образец. Хызӕг. Базыдтай. Небо. Арв. Базыдтай. Зондабитӕ базыдтой ӕхсӕз дзырды. Нормально зӕгъут сымах дӕр. Время. Перевод. Тӕлмац. Восток. Не знаю, скӕсӕн. Воспоминания. Мысинӕгтӕ. Заочный. Фӕцӕуын. Белка. Посыхтон болтӕ. Ӕхсӕрӕг. Враг. Знаг. Знаг. Вред. Хъыгаг. Хъыг. Цы домы? Зиан. Береза. Бӕрз. Вчера. Знон. Базыдта. Знон. Хорз уӕдӕ. Сымах базыдтат. Цыппар дзырды. Зондабиты тӕрхонгӕнӕг у Джиоты Люда. Дӕ къорд абон куыд равдыстой сӕхи? Абон мӕ къорд равдыстой сӕхи хорз ӕмӕ ноджыдӕр хуыздӕр равдисдзыстӕм нӕхи. Ахуыр кӕнджыстӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр ныфс нӕй дарддӕр дӕр кӕй. Фыццаг турӕй абонмӕ срӕзтысты? Фыццаг турӕй абон бирӕ хуыздӕр сты. Уый. Хорз, дын бузныг, Люда. Дзӕбӕх нын у, мах та базонӕм Алӕгаты къорды сӕргълӕууӕгы Уейтонен у нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Цӕхӕрбаты Луиза. Уӕдӕ йӕ сценӕмӕ рахонӕм, ӕмдзӕгъд ын кӕнӕм, дзӕбӕх ын ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Бакастыстӕм сӕм, ма сӕ федтам. Лянон нӕ загъта, Куыд уыдысты? Нырмонӕй ды дӕр зӕгъ, абон куыд сты? Дыккаг хатт. Фыццаг хатт мӕ зӕрдӕ тынгдӕр барухс и. Фӕлӕ мах дӕр архайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй иннӕ рахызтмӕ ноджы фылдӕр фӕцӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ нын фылдӕр зонындзинӕдтӕ уа. Ӕмӕ иумиаг сисгӕйӕ та абоны хъазт мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ рӕсугъд иу хъазтӕй иннӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц. Махӕй тыххӕй нӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Ӕз алкӕцы скъолайы кой дӕр кӕнын, нӕхи скъола дӕр ма, мӕнӕ фӕндзӕм дӕр ма, Альбионы скъола дӕр. Абон сӕхи равдыстой хуыздӕр. Ӕмӕ мах дӕр архайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй нӕ хъазтытӕ уой мидисджындӕр ма, цымыдисондӕр ма, хуыздӕр. Мӕ зӕрдӕ дӕр зӕгъы ӕви, цӕмӕй размӕ сӕуат мӕ фылдӕр зондзинӕдтӕ исат. Уӕдӕ дӕм бузныг, Луиза. Равзӕрд видеофарст. Цыппӕрӕм. Цыппӕрӕн ын бой кӕнут. Ирыстон кӕцы азы бацыд Уӕрӕсейы империйы скондмӕ? 10, фараст, аст, авд, сӕс, фондз, цыппар. Цӕй рӕстӕг фӕцис? Зонут ӕй? Зӕгъут. 1882 азы. Цӕрхрухс. Ӕмӕ сымах зӕгъут, тынг уӕ фӕндыдис. Ӕмӕ куы фӕрӕдийат. Зӕгъ ӕй, зӕгъ. 1774. Базыдтой. Ирыстон барвӕндӕй Уӕрӕсейы скондмӕ бацыд куыд иу Ирыстон, афтӕ. 1774 азы. Мӕ фарсмӕ нӕ лӕууынц ӕртӕ командӕ дӕр, диссаджы командӕтӕ сты. Афтӕ нӕ? Нӕ, хорз. Уӕдӕ нӕ байкӕнӕд видеофарст дӕр. Цымӕ чи базондзӕн? Ацы фарстмӕ дзуапп. Сарӕзта Хуссар Ирыстоны топонимикон картӕ. Уый дыууынӕм азты активон хайадисӕг, поэт, инженер ӕрцахстой йӕ 37 азы. Ацы фарсты кӕй кой кӕнӕм? Гаглойты Рутен. Ныр та ӕрцыдис нӕ музыкалон номерты афон. Сценӕмӕ хизынц зондабитӕ. Уыдон сты фӕндзӕм скъолайы командӕ. Рахизут сымах дӕр мӕн равдисут уӕхи. Мӕ Ирыстонмӕ сиу дӕ фыртты ой, Дунейы хӕсты чи фесгуыхти, ой. Махӕн гад у уыдон рох кӕнын, ой. Иры кад нын бӕрзонд чи систа, ой. Махӕн гад у уыдон рох кӕнын, ой. Иры кад нын бӕрзонд чи систа, ой. Мамсыраты не сгуыхти нӕларой, Дӕ разӕмын знӕгты пырх кодтай, ой. Хъӕбатыр кад скодтай нӕ Ирӕн, ой. Битарты Хаджи сӕрӕн гуырдой, Дӕ амындӕй къорд партизантӕ ной. Ныфс лӕвӕрдтай знӕгтӕм бырсынмӕ, ой, Дӕу куы зыдтой Ксанти булкъонӕй, ой. Ныфс лӕвӕрдтай знӕгтӕм бырсынмӕ, ой, Дӕу куы зыдтой Ксанти булкъонӕй, ой. Ныппырх кодтай знӕгты бындзарӕй, ой, Басастай фашистон лӕгмӕрдты, ой. Дӕ цард радтай райгуырӕн бӕстӕн, ой, Дӕ кад баззад ӕнустӕм фӕзминаг, ой. Дӕ цард радтай райгуырӕн бӕстӕн, ой, Дӕ кад баззад ӕнустӕм фӕзминаг, ой. Дӕ кад баззад ӕнустӕм фӕзминаг, ой. Абон уыдысты зонды зилахары дыккаг ховӕнтӕ. Алцыдӕр та нӕм уыдис ӕргом. Ӕмӕ базонӕм, дарддӕр ӕртыккаг турмӕ чи хизы, уыцы командӕты. Командӕтӕ рахизут сценӕмӕ. Ныр сын иундзӕгъдтӕ ракӕнӕм. Ӕмӕ базонӕм, дарддӕр чи хизы, уыдон. Дзӕуӕгком не рбацыдысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртыккаг турмӕ нӕ хизынц. Цалынмӕ нӕ базыдтам, ӕртыккаг турмӕ чи ахызтысты, уыдоны, уӕдмӕ сын иу дзӕбӕх ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Дзӕбӕх! Уӕдӕ тынг хорз базонӕм, ӕртыккаг турмӕ чи хизы, уыдоны дӕр. Ӕхсӕзӕм скъола хызтис ӕртыккаг турмӕ ӕмдзырд дӕр нӕй, ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм. Дис мӕм ицыдӕр кӕсы. Проекты уын куы зӕгъын байдон, ӕмдзӕгъд кӕнут дзӕбӕх, уӕд иу цӕннӕ ӕмдзӕгъд кӕнут сӕ. Ай диссаг у. Хорз. Мӕ мӕнӕн то. Хорз, уӕдӕ мын стыр бузныг. Уӕдӕ ныр ӕхсӕзӕм скъола хӕссис ӕртыккаг турмӕ сӕрибар стут баззадимӕ ӕвзаринаг зондабитӕй ӕмӕ артӕй. Ӕртыккаг турмӕ хизынц зондабитӕ фӕндзӕм скъола. Ӕмӕ та ӕмбӕлдзыстӕм Хуыцаубоны Цъелеуыны нады сӕйраг студийы, ныр та хӕрзӕхсӕв.